Eelsõiduga ma olen väga rahul, sest alguses olin kolmas, lõpuks langes neljandaks. Ma ise ei uskunud üldse, et nii hästi võid minna. Veerandfinaali sõitsin ka väga hästi, ma arvan. Et see, et teisena üle, no, üle finissioone läksin, ma olen, see on väga hea. Poolfinaali, noh, alguses läks nagu paremini, aga lõpp nagu vajus ära, aga ma arvan, et võib rahul jääda. Arvestades seda, mis seisund mul praegu on üldse selle kurguga, et siis on väga hea, ma arvan.